Болгоюң, болгоюң, болгоюң. Жок соон нехилеген олоктоокторо ванна вылжыттара саханы саха детер. Төрүк үгехенен сылгы ититигер ат спордун сайдытыгар бээлерин кылааттарын киллер себет нехилек бит ветеран сылгы хуттарын үтүө аттаргар үтүллар. Сааскы ат сүрдүтүгер мусустар сетте күнүгер. Оғыз күрөтүгер бука баргытын ыңырабыт. Күрөктехи тоскола. Сарсырда уанчастан күрөктехи үрүлә кахылыта. Сүйрү барыта алты дистанцияла итыллар. Ағы 100 метрага. Тыгынча метрага. Тыгынча 200 метрага. Тыгынча 600 метрага. 2 тыгынча 400 метрага чыйттак сылгылар сүйрүлер. Ванна 3 тыгынча 200 метрага. Оны тахынан сылгыттарган алла түймәктәрдә сүйрү күрәгә итиләр. Ол курдук баскы түймәк старт сылгыт 1 метрә ыңырдак сүйрәр. 2 түймәк ыңырдагын. 3 түймәк зигзаг ахыта. 4 түймәк бермәдәй кети. 5 түймәк биатлон. Воздушканан 3 шарыгы 1 метрә тейчиттән ити. Бермәдәй усту. 6 түймәк кулылыта. 7 түймәк финиш кулу бочкага угу. Көйлақтыры мәтәлілер, сыналақ биристер күтелер. Үйелерге уранқай сақа кудын туппут, жөһөгөй онюта сақа атын сүйлігін күрәннақ күрәған келен, өрін сәргәнден бұқа барғытын ыңырабыт